¿Te duele la mandíbula al masticar? ¿Tienes bruxismo? Te voy a dar dos maneras efectivas para quitar ese dolor. Localiza el músculo que sale del ángulo de la mandíbula. Pones la punta de dos dedos de una mano encima y los abrazas con la otra mano para poder hacer más fuerza y masajeas ese músculo haciendo círculos. Segunda manera, con las manos bien limpias pondremos el pulgar de la mano dentro de la boca, encima de la última muela y con el resto de los dedos fijamos el mentón. Haremos fuerza con el pulgar hacia abajo, notando cómo la articulación se separa levemente y nos alivia el dolor. Si algo te duele, yo te ayudo.